Beanntan na h-Alba. 'S dòcha nach iad as àirde air an t-saoghal, ach tha iad gan teagamh air feadhainn cho maiseach 's a th' ann. A thaobh dreach, tha measgachadh mòr ann. Càit am faighear seallaidhean nas brèagha na Monadh Ruadh le chuid lèibhtean, no gach leathad-cas a tha ri fhaicinn sna Càrnaidhean mun iar. Tha gach mullach àraid a tha sin, le a chruth, a chuid eachdraidh fhèin, agus gu math tric le sheanchas fhèin ri innse. Tha ar cuairt a' tòiseachadh ann an ceann a deas na Gàidhealtachd, agus gar toirt bho na Trosaichean is Beinn Laomainn gu na beanntan timcheall air a' Chrìon Làraich. Obar Phuill, aig cridhe na sgìre eireachdail de dh'Alba ris an canar na Trosaichean. Tha e doirbh a chreidsinn nach eil an tìr uasal a tha seo ach mu uair an luathadair ann an càr à prìomh bhailtean meadhan na h-Alba. Chan eil Loch Achraidhe ach beag an taice ri lochan eile sna Trosaichean, agus tha a bhruachan fo choille. Tha craobhan Beithe, Feàrna is Chaltainn uile cumanta seo. Am Binnean, aig ceann siar an locha. 'S uarach cho àrd 's a tha a' bheinn seo, aig beagan is mìle gu leth troigh, ach tha meas mòr aig luchd-coiseachd agus luchd-streap oirre. Ged nach eil am Binnean ro mhòr, tha e gu math creagach ann an àiteachan agus mar sin, tha iomadh ginealach de luchd-streap air a bhith a' strì ris thar nam bliadhnaichean. Agus a' faighinn tlachd dha-rìribh às. Fo sgàil a' Bhinnein tha an loch as motha agus as brèagha gu dearbh a tha san sgìre, Loch Ceiteirein. Tha Loch Ceiteirein air a bhith a' cur fàilte luchd-turais bho thoiseach na 19mh linn, nuair a bha daoine air am beò-ghlacadh leis a' bhàrdachd aig Mhàrtair Scott, The Lady of the Lake. Agus tha muinntir Ghlaschu iad fhèin measail air an loch, oir 's ann às a tha deagh chuid den uisge aca a' tighinn. Aig ceann a deas Loch Ceiteirein tha a' Bheinn Ghainimh. Tha beàrn air cliathaich na beinne-sa ris an canar Bealach nam Bò. Tha e coltach gum b' e seo an slighe a bhiodh luchd-ruagaidh a' chruidh a' gabhail leis an sprèidh, às dèidh dhaibh creachadh mòr a dhèanamh air Ghalltachd. 'S e Beinn Liddidh a' bheinn as àirde anns na Trosaichean, agus tha ise ri faicinn bho iomadh ceàrn den Ghalltachd mheadhanach. Sreath eile de bheanntan aithnichte na h-Alba, Beinn Laomainn. A thaobh na h-àireamhan a tha tadhal oirre, chan eil i seo fad air deireadh air Beinn Nibheis. Tha i faisg air 3,200 troigh a dh'àirde. Agus thathas dhen bheachd gun tàinig a h-ainm bhon fhacal laom, a tha a' ciallachadh solas rabhaidh. Gabhaidh sin a thuigsinn, seach gun robh an sgìre-sa air crìochan na seann rìoghachd ris an canadh iad Srath Chluaidh. Tha na beanntan seo an iar air Loch Laomainn. Tha Beinn Mhùrlaig air tè cho àrd 's a th' ann dhiubh, agus aig bonn na beinne tha stèisean dealain Loch Laoidh. Tha còrr is 50 bliadhna bho thogadh dealan-uisge às a seo an toiseach. 'S i Beinn Ime a' bheinn as àirde a tha san sgìre gu lèir, aig còrr is 3,300 troigh. Ach nas iomraitiche buileach tha Beinn Artair, no mar as fheàrr a dh'aithnichear i, an Greusaiche. 'S ann gu math fiaclach a tha bràigh na beinne-sa, agus a-rithist tha i a' tarraing an dà chuid luchd-coiseachd agus luchd-streap. A thaobh an ainm, uill, sgrìobh fear John Stoddart anns a' bhliadhna 1800, "Its nodding top so far overhangs the base as to assume the appearance of a cobbler sitting at work." Thuirt e cuideachd gum b' e an Greusaiche Crom a bh' aig muinntir an àite fhèin air a' bheinn. Tha Loch Long a' ruith deas gu Inbhir Chluaidh, agus aig ceann an locha, an Tarrar. 'S e streapadairean gu math comasach a bhios mar as trice ag amas air mullach a' Ghreusaich. Chan eil a' bheinn 's dòcha ro àrd, ach 's math as fhiach do dhuine a tha a' dol na lùib an deagh aire a thoirt. Sùil a-nise air a' chàraid eireachdail Stob Binnein agus a' Bheinn Mhòr. Gheibhear deagh shealladh orrasan às a' chrìon-làraich. Agus tha beanntan tarraingeach timcheall orra cuideachd, mar Cruach Àrdrainn. Ach aig faisg air 4,000 troigh a dh'àird agus le stùcan ciatach, tha a' Bheinn Mhòr agus Stob Binnein air comharraidhean-crìche cho sònraichte 's a th' air taobh deas na Gàidhealtachd. Air latha soilleir grianach, chithear fad is farsaing às a seo. Dùn Èideann san ear-dheas, am Monadh Ruadh san ear-thuath, agus fiù 's uaireannan cnocan Ghall-Ghàidhealaibh san iar-dheas. Taigh an Droma, aig ceann a tuath na Srathaibh. Tha an talamh timcheall air Taigh an Droma air leth measgaichte, ach chan ann gun bhuannachd a tha e, oir thugadh cuibhreann beag de dh'òr à mèine a tha san sgìre. An iar-dheas air a' bhaile tha Beinn Laoigh. Sìos àirde de bheanntan na sgìre, aig 3 mìle is 700 troigh. Agus tha gu leòr dhen a bheachd gur i cuideachd a' bheinn as àille ann an ceàrnaidhean mu dheas na Gàidhealtachd. Tha i gu sònraichte grinn ann am mìosan a' gheamhraidh, fo chòta shneachda. Agus bithear ag ràdh gur i Beinn Laoigh a' bheinn mu dheireadh a dhealaicheas ris an t-sneachd sin cuideachd. Tha sealladh riochdail ri fhaighinn bhon an stùc a tha seo, agus gu h-àraid a-null gu ruige Cruachan Bheann. Cumhachd na gaoithe ga chur gu deagh fheum gus dealan a chumail ri sluagh na Gàidhealtachd. Agus seo fo sgàil nam beann ris an canar Cruachan Bheann. Tha ar cuairt a-nis gar toirt an ear-thuath air Cruachan Bheann gu Loch Èite agus Gleann a' Chomhain, 's an uair sin gu Mòinteach Raineach agus am Monadh Dubh. Tha Cruachan Bheann, mar gum biodh, a' cumail Loch Obha agus Latha Ìochdarach fo smachd. Seo làrach a' chaisteil ris an canadh iad Caol a' Chùirn. Chaidh a thogail ann am meadhan na 16mh linn, agus chaidh a cur ris aig deireadh na 17mh linn. Bha e aig aon àm mar chomharra air cumhachd nan Caimbeulach air Ghàidhealtachd. Am Brownrigg, far a bheil coilltean Loch Obha a' ruith sìos gu Loch Èite. Tha seo air fear de dh'fhìor sheann rathaidean na Gàidhealtachd. Tha faisg air 3 mìle is 700 troigh a dh'àirde ann an Cruachan Bheann. Agus 's e clach-ghràin gu ìre mhòr a tha sna leathaidean. Bràigh Chruachain. Tha astar 3 mìle eadar Stob Dearg air an taobh siar agus Stob Daimh air an taobh sear. Tha seachd stùcan ann uile gu lèir, agus tha còrr is 3,000 troigh a dh'àirde ann an sia dhiubh sin. 'S ann às a' choire-sa a tha an t-uisge a' tighinn airson na sgeama dealain-uisge aig Scottish Power. Dh'fhosgail stèisean dealain a' Chruachain ann an 1967, agus bha e air fear cho àrd 's a bh' air an t-saoghal dhiubh aig an àm. 'S math as fhiach cuairt a chur air na bearraidhean riochdail a tha seo, ach feumaidh do cheum a bhith cinnteach ge-tà. An iar air Cruachan Bheann tha Loch Èite, suidhichte eadar Caolas Lathanna agus Gleann Èite. Aig ceann an locha, tha meall mòr ris an canar Beinn Starabh. Tha ceist mu h-ainm, 's dòcha gur ann bhon fhacal starabhan no starabhanach a thàinig e. Ach chan eil teagamh mu a cumadh. Tha i eireachdail fhèin, agus air tè de na beanntan as àirde a gheibhear timcheall air Gleann Èite. Tha còrr is 3 mìle troigh innte. Bho mhullach na beinne, chithear Beanntan Mhùideart agus a-null gu ruige Àird nam Murchan. Nas fhaide gu deas, agus air taobh thall Gleann Àird Chonglais, tha Beinn Fhiannaich. 'S e am Monadh Dubh an t-ainm a bhios aca air na beanntan an iar air Mòinteach Raineach. Agus bidh gu leòr a' coiseachd orrasan seach gu bheil Gleann a' Chomhainn mar as trice cho fìor thrang. An Stob Dubh, mu 5 mìle an ear-thuath air Beinn Starabh. Chan eil i seo idir air an liosta aig H. T. Rothach, oir tha nas lugha na 3 mìle troigh a dh'àirde innte. Tha i tarsainn a' ghlinne bho bhuachaille Èite Mòr. Seo Beinn Fhionnlaigh. A-rithist, beinn air leth grinn agus seachad air 3 mìle troigh a dh'àirde, ach beinn nach eil ro aithnichte. 'S math as fhiach eòlas a chur air a' bheinn a tha seo ge-tà. Bhon taobh an iar, tha i a' coimhead sìos gu ruige Loch Crèirein. Beagan nas fhaide deas, tha Beinn Sgulaird. Gleann Èite. A' coimhead a-mach seachad air Stob Dubh, gu ruige an dà bheinn ainmeil a tha a' cumail dìon air Gleann a' Chomhainn. Buachaille Èite Mòr is Buachaille Èite Beag. Abhainn Èite. Tha an abhainn seo ag èirigh às na lochan beaga ann an Gleann a' Chomhainn agus Mòinteach Raineach, agus a' dèanamh a slighe mu dheas gu ruige Loch Èite. Mu choinneamh Buachaille Èite Mòr agus an ear air far a bheil Gleann Èite agus Gleann a' Chomhainn a' tighinn còmhla, tha a' bheinn ris an canar an Creise. Ged nach eil ach luchd-coiseachd nam beann fhèin eòlach oirre, tha i àrd aig 3,600 troigh, agus tha i creagach cas. Air leth freagarrach airson streap sporail, tha mi cinnteach. Sàr-àite cuideachd airson sùil dhlùth a thoirt air geòlas na h-Alba. An Creise, Meall a' Mhuraidh agus Clach Leathad, 's iad uile seachad air 3,000 troigh a dh'àirde. Aig Clach Leathad, deagh eisimpleir dhen a' bhuaidh a th' aig uisge trom air an àrainneachd. Tha muinntir na sgìre-sa gu math eòlach air a sin, chanainn. Ach tha grunn na h-aibhne-sa a' dearbhadh nach eil na samhraidhean an-còmhnaidh cho fliuch ge-tà. Meall a' Mhuraidh, far an do stèidhicheadh a' chiad leathad sgì ann an Alba. Ach tha dìth sneachda agus geamhraidhean blàth air droch bhuaidh a thoirt air sgìtheadh air a' Ghàidhealtachd. Tha na mìltean de luchd-sgì a-nis a' dèanamh air dùthchannan eile. Leis na tha sàs de dh'airgead prìobhaideach agus poblach ann an ionadan mar seo, tha a h-uile dòchas ann gun till an sneachd. Tha Meall a' Mhuraidh aig ceann siar Mòinteach Raineach. Tha am monadh uaigneach seo air iomadh inntinn a ghlacadh tro na linntean. Thuirt Robert Louis Stevenson mu dheidhinn anns an sgeulachd ainmeil Kidnapped gun robh e cho fàs ri cuan sam bith, gun do chluinntinn ann ach cearcan-fraoich is saorgain, gun robh a' chuid mhòr dheth fo fhraoch agus a' chuid nach robh làn bhoglaich is poll. Craobhan giuthais air seargadh 's iad mar chnàmhnaich ann am fàsach cho aognaidh 's a chunnacas riamh. Nuair a thithear a' ghrian a' dol fodha air dùthaich mar seo, cò nar measg nach biodh air ar beò-ghlacadh?